Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, teman-teman semuanya. Jumpa lagi dengan Kak Susi Masak. Nah, untuk resep hari ini, Kak Susi membuat resep yang manis-manis dari bahan pisang spesial untuk buka puasa. Nah, berikut cara membuatnya. Di sini ada tiga buah pisang. Potong bagian kedua ujung. Kemudian belah menjadi dua bagian Setelah itu teman-teman bisa pipihkan menggunakan rolling pin atau bisa menggunakan benda-benda uh, yang ada di dapur. Misalnya kalau tidak ada rolling pin, bisa juga menggunakan ulekan ya teman-teman. Nah, pukul-pukul perlahan-lahan, -pukul, jangan terlalu keras. Nah, seperti ini hasilnya lakukan hingga semuanya selesai kemudian di sini saya panaskan butter atau blue band lalu tambahkan sedikit minyak biar tidak kosong lalu goreng pisang Nah, goreng hingga kekuningan. Setelah kuning, kemudian kita balik. Setelah itu, kita angkat, taruh di, ke di atas piring. Kemudian di sini panaskan um, air dan beri dua buah gula merah dan juga daun pandan. Tutup sebentar. Tunggu hingga mendidih. Lalu angkat daun pandannya seperti ini. Tambahkan 100 ml santan kental. Aduk hingga rata. Lalu tambahkan larutan tepung maizena untuk mengentalkan e, kuah kinca ini ya, teman-teman. Nah, masak hingga mengental seperti ini. Nah, kemudian siram kuah kinca tadi di atas pisang. Nah, ini hasilnya sangat manis dan gurih, dan cocok sekali untuk buka puasa, ya, teman-teman. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di resep kasus berikutnya. Terima kasih.